Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Disemboror 21 tarík, 2024. Niu TV torfóttu añí onorare Salman. Foila cúrut hóboror surki. Mog ókkole Rohingya zatire kusurot félaibolla Bormar midiya óite loi Bharotor midiya, Bangladecor midiya foijjonto Rohingyar hélaf afuwa hóbor ókkol sórar. Yíanor babote aijja kissú tazkara gora zaibo incállah. Mog zati ókkole yar age lóti Bormar loi miliyóre Rohingya zatir hók hári loibolla buli kanuni kucíc ókkol gorí giyé, ar híyan kamiyab óiye. 2017 salot Rohingya zatittún dec sára foijjé, ahér kissú basi asíl de hínottún 2024 salor mazé dec sára foijjé. E Mog zati ókkole 2012 óite loi Mog zatir loi miliyóre Rohingyar hélaf beca beci juz elzam ókkol lagaiyé de héndilla midiyar mazé zahir óiye de hé mutabek zana giyé. Misá sá hotá ókkol Facebookot, Twitterot, héndilla social midiyar mazé saronor zoriya Rohingya zatir uore genocide hoó de héndilla héto boro hádesa ekkán ói giyé goi, ziyánor duara Facebookore foijjonto case goijjé de asé. 2012 mazé Rohingyar hélaf zoto boro propaganda ókkol goijjé, ei propaganda híba ehóno Mog ókkole zari raikké. Rohingyar hélafot propaganda soraiyé de híba Bormar midiya só Bharor midiya foijjonto nelainni. New India Express hoó de uggwá hóbor hagosor mazé ARSA, RSO, ARA tonzim ine Hindu ókkolor uore, Buddhist ókkolor uore hámla ókkol goijjé buli hoiyóre misá hóbor ókkol sára faiyé. E Mog zati ókkole Rohingya koumor uore eto boro nuksani, eto boro kotol am goronor baojudo hé kusuri hín lukaiyóre Rohingya zatiye honóttor mazé no goré de héndilla kusurir elzam ókkol hítarar matár uore tuli diyóre genocidor mamela híyan ruki dibolla zure sure kucíc goré.